Ja sam jedan od rijetkih ljudi koji nema nacionalni osjećaj. Ja uopće ne znam šta to znači. Ili biti Hrvat. Ale moja tęsknota do tego kraju, mimo że był to właśnie kraj, który w porównaniu z obfitością w Australii był to biedny i szary kraj, ale ja uważałam, że tam jest moje miejsce i tam się czuję dużo lepiej. Tai, sakysim, man buvo dar viena problema tokia su mano identitetu, kadangi Sovietų Sąjungos nėra, aš esu rusas Lietuvoje, ką aš, rusas iš Rusijos, ar man buvo problema, kas aš iš tikrųjų esu. Ir tas dalyvavimas, vadinsim, toj veikloj man padėjo gauti supratimą, kad Lietuva yra mano tėvynė. Daar hadden we dat gevoel van, ik hoor hierbij. En dat gevoel heb ik nog altijd niet in België. Maar waar dan? En dus vanaf jongs af aan voelde ik dus al dat ik niet een van hun ben. Omdat dat er wel werd gezegd van, ja, je moet integreren. Dus je hebt altijd de hoop van, weet je, ik ben onderdeel van de samenleving. Want zo wordt dat gezegd, zolang je maar je mond houdt en je best doet. This is being undocumented, completely rejected from the society.